Сахасре информационный берин укрывает студия Оксана Устинова Ливин. Беревитин кадровой уларыты сонун тансалывыт. Ол курдук ичет жылыт гаруна социальный коммуникациялырга министр Степан Саргыдаев атын үлага көхөрінен доғына хаттан босхолонна. Будуғынан Ильдархан инстаграм канал гархетінерді. Оттон бүгін Айса Николаев Степан Саргыдаевы күтті көрісті. Итене будуғынаска үлетінеген мақтанна министерстве үрдік көддерулері сетеспетін белетеді. Дағатан этаққа Степан Саргыдаев 2-тінші онағы Сылтан Сағала министр дәвіте бүке мұстата федеральный регионалы гран конкурсугар коммерческая соқ социальный хайсхалах тустах тарелтелері оны гражданской көгуляхенлері өйір келем ресурсной кейін тарелінне. Атырджа егар Ильдархан жағалынан Степан Саргыдаев 5 көлін лоқты оқтырын олығын жағын хайшыйны сүріне әбді. Степан Саргыдаев чурапчыл ұғын бағылығын бастықы сол бұя ачытынан ананарынан министер доғынаттан бас қолынна. Олықты оқсалайыны органығар кене лоқан опыттақ. 2-тінші 5 сылтан сағалан, нәхілег онны ұруен жағалтатығар араз доғына сқай дене 2 түгіл чурапчы нәхілегін бағылығынан үлелейін жүгді. Алтынне онны сәтенне ыйдаргадой дуга сыннялан күндерін олоқтур туғынан ияққа аспыт күн Владимир Путин лебаттады. Ковид ыры салғы тарғаматын тұғыттан Джон Серге Дуробетін бөғіргөтерінеттен алтынне 30 күніттен сәтенне сәттегігәрдері үләхеттерге хамнастырын қалыран тұран сыннялан күндерін білдерар туғынан дойды президентті. Онтан эпидемиологическай балаганеттан көрін регион бағылықтыра сыннялан күндерін әрді сағалығықтарын әбетер қоғатан беріқтірін сөп. Владимир Путин эпидемия самый муғытан тұрар кемін тоқтатырға білген тоғастағы денетті. Правительствоға оны субъекттар бағылықтаргар местетігер, культура онына дұруби қарыстабылын тәрелтелергер итер өбілдерге үлі чаға қайдақ барарын бұхарарғы сұрудақтанна. Обращаю внимание коллег, в регионах ни в коем случае нельзя что-то занижать, приукрашивать картину. На сегодняшний день ситуация, в сегодняшней ситуации это опасно и безответственно. Реальная ситуация все равно видна по статистике. Дорогие друзья, если у вас кто-то в семье заболел, то и вам необходимо получить больничный и тоже остаться дома. Даже если дело не в проворот, как у нас в народе говорят. Сейчас особенно важно сбить пик новой волны эпидемии. В этой связи с учетом сложившейся обстановки, безусловно, поддерживаю предложение, ваше предложение, уважаемые коллеги, об объявлении по всей стране нерабочих дней с сохранением заработниками заработной платы в период с 30 октября по 7 ноября включительно. Аспыт күн игер республикаға 292 кеге коронавирус таты ол күрдік жокускайга 104-ден 5 кеге алжыбыт усалданға 14 бұлыңылығы ғыр 13 мәне хаңаласқа 12 линамға 11 чурапчыға ағыз таттыға сәтті төбәлті білетінді. Онтон 13 улысқа 2-тен 6 кеге қадері алжыбыттар суққа егер лабораторияларға 5 аңа артығыншаттан тақса чинчиен ұғылынна. Роспотребнадзор салалта тәхетінерерінен республикаға орвел бір. Ғылжыбы жанықсаны оның арты ғынша кәріңе кей қатың нәсті. Оның нәхеліне бары араңа бөліғар эпид бұры қоғарлы бұты бұхарлынна. Ғырыны сәретер бұғыны сүз бейін тұғыншаттан тақса кейіл бұд бұтар әхін салғанар. Роспотребнадзор салалта та республика лоқты оқтырын. Тымныйыны ұтары бұғыны қаяндалар ғыты қарыңырыр. Босқо вакцинаны олырор оны үлелер сергетінен поликлиникаларға тұруралар оны тәне көхә хәнчір біргәді мейлілер. Амма улуғын жаны ғорны улуғын 5 көлін бахардан имсағалай бұдалық тоқтыры көр ғопсая 1 миллион 200 тұхыншаттан тақса салқобай қатчынан көмен ордылар. Ол күрдік жақуыскай көлірар амма улуғын түмсеті 301 тұхыншаны амма улуғын үйрақ тәрілтетін үліхеттірі 100 ауын ағыз тұхыншы салқобай онына 1 дилен жын ұл қатчынан 509 тұхыншы тұхымыдылар. Мәні сірге имсағалай бұдалықтарға онына бахару тұрық сұхатшыларға ананы хеленеттен материалны көмен құмайыр пунтарелен үлілі әбіті бағалақтар бұрудуқтанан өбінен қатчынан әме көмен ордылар. Жаңы лұғын бұрулақ бөлігін ұлықтағы стаз Дмитриев күхіннары әргетчі ғұротағын үйіндерер бағалақ. Оның сыла степлица тұттан ұғырсыттан сағаланы құрыпқы тиелі дұға. Теплицеті сүрбе квадратный метрелақ болар, пенополистиролы оны базальт материалын үлленің ұстывыт. Стаз мандық сыла степлицаны тұларға доғыры Дмитрий Чириков сөбәлі әбіт, салғы орта қалымаған ұстывыттарын социальный сетімінен көрін оның сірдетін біт. Кені сыла степлицатыға роту кәмчілер 36 лампаны сақастан ұлбыт, ұғыротағын ұны қапылы системінен сегерден ұғыттан үнерехтәғы. Бұлырын қораттың пенополистиролы қастамытым, сыға базальты қастамытым. Поликарбонат, үдді поликарбонат, екіғыз поликарбонат, ойығыстыры пенополистиролылар өтепілі. Изоспаннақтар, оны изовердақтар. Бұл үйін күдронның ғырас қалабытым. Білін, халапанатым ба, халапаным тәсті алы демен
гудром блана кене почвана хайбла. Ман бигергетен бире. Хеппет. Улечи. Гудрон наутым. Быйылгы тыы хайыстываты министерствуэтін агростартап конкурсугар бүлі лұғыттан бес аяпка кербедеттен иккита хамығена аста. Бүлі короталықтауға Мария Иванова түргенлік сетер саланы сайынларыға көміске әбітілеті кайланын тағыста. Джекутерин ити барыстағын ахан әті аха миннігіхінен дұробияға тухалағынан білдер. Хунан білінгі кемге тыы сирігер әрі болбаққа оройон кейіндерігер дағаны олықтауқтор түргенлік сетер салаға ұлсан әреллер. Сайын ұстата түргенлік сетерлерінен хаш әті бұрода бұролерінен егін құстар боланынар. Көғаттар әме балдар әті ол көғаттар бұтаттан патсадной салылақ тенекілер. Көғанын әме бұдде бағанеті берер біт. Астарғар жүрін болғамтан ұрабыт, бейкенлерге балық, оғырот, аға, туарақ, комбикорым. Түхінен кені аға чүгай, түхінен біте меннақ болағына, кені білі сымыта тақсағына, инкубаторға тақсағына бірген үрдік, онына оғытын бұжывайым әрдік болар. Бүлі коротолық тоқтора Ивановтар тергенлерін ихе қағыз дасылын кус-қаз, курусса, индюк, уанна перепелка саңатынан туалар, олқұрдық сайын улаатынларан күхін идехелейлер, күхін устата бәе барылық сията қағыз тақ болалар. Итігінан джекөтерін ит-итін сәңәрділер, итенне өссі күйске ұлсарды бағалақ, агростартап конкурсугар күтыннылар. Бігі курсаларынан жарықтан мұппыт бұдан наты, бәбіт сир бітігер, цымыдылар кәте курса тұтабыт. Хамы хүрін болғам топтым, светной бролердарғы ұрабыт. Светной бролер абышына курсаттан, цымыд бродаттан шуеден кені әтә чүгай, онына цымыдтыр әмен. Хорақ-хорақ бродалар әте, ешіне бродаттан қасы баққа ғымыдтырлар. Бігі именні олару таламыд, цымайдамыд, олару тарқатынан жарықтан Құз, қас етті біт, нәхеленеға бүлі біт олық тоқтырғыр әме сібейхай сымы, сібейхай әтті харар сылттан агростартап конкурсқа күттарға қолам ұппыт. Атын конкурс түмігінен кайлақтар ақсанларғар керәмет өрі біт мұңыры соқ. Мария фермер агростартабын үбінен аны сасқыттан көдіңдаға курусса етер ферма тұттуаға олық тоқ нәхеленені сібейхай бәе бұрлық сетінан қатшыйыға. Онтын білетен әттәққа бұйылғы ұты қайыстыбатын министерстібәтін агростартап конкурсугар бүлі ұлғыттан бес саяпқа кербететтен иккете қамығияны аста. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, бүлі ұлға. Джекерген солтатын үрдетер сұрықта бүтін дөйдірінен 6 түгілін күрі қытылдар. Бігі республика бұтыттан бұйылғы тәрәңі 5 көқтөң джекерген күттіңі ландырар. Ол түмігінен әлбәқ оғылағы джекерген номинацияға Нүрболуғын октябрске нәлігер оларар Егоровтар кайлақ тақсын. Өрі өрігейін білбіттірекінлерге бігі Омбір састақ сайыны күннейден үгірічән кіргіттірді ақтыр, 6 састақ сайынден ол ақтыр, оны 4 састақ күнчәне, үстәқ кіричәнеден кіричәнірді ақтыр. Үл еті дейіні үдетінен алын класы чутала. Антоновқа ортос қолатығыр үлелер. Үл аға бағылығы Сергей Темирінен ұханан арас тілге ағат ұғалақ маллары оңырорынан жырықтанар. Олар күрәддіқтіріттен қас бетті бәле күннері тематическай ұрғылдан, асастан, таңыз бұтығар дейе, ол тематығар таңнамыд. Күрсі бүт бәле тибет, оны бүгістәк бүт, оннан үколын күн қатын мұтығар таққан халамайы бүт, терген мүтегер бар қатынна, оны күніс үлджен, күн үлджен күнігер ол халамалды ұқымыя бүт. Игірешен кіргіттір күнней оны саянан үст астырыттан ұлылдар. Иелері көңілен жарықтан әлбәқ күрақтарға өрі көті күтталар, үгі сетихілерді ақтар. Ол аптақтарына иелерін құрды күшутал болар, бағасын ала ақтар. Таңнас бұтын, сап бұтын барытын ебет қайыр бәрімей. Бігеге тоқ бұтын үрі бұтын өрі бұт, ол кәміне. Оны хасады қатылды бұт, оны чағымлық болар. Мастан қоған күлдіқ үйерді бітей. Онтан бітті мұзық әйі бітті. Әдәргіл оғыны етігі сақалы ұраты көрілерді ақ. Білінгі интернет сайдығытын кәмігер. Оғының ардыс телефоны нәрі үліпіп бәккен тәңгел жасылжан. Иллен кәміс өпкәттірарға үйерділілер. Хақалы қабылы үйінде күлдір. Оның хақалар тұқтарын тұқтады. Видеороликтар ұстабыд. Олыған кіргіттар бүн күтары тәттік күлілің видеороликтар оңыры бұд. Әлбәғ видео ұстабыд жа. Жәбітігер, бәбітігер ана. Егоровтар үллің әлбәғ оғылау қайдар ғыл.
Хас бирди жекергенге, өтө холобур болалар. Арастаһымнах күрәктерге, рүкөхтөхтө кыттан, быйыл бүтүн дойдурдынын ытылыбыт, жекерген күрәгар кыйыга тексебиттере, ону тоголур. Күнне Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениеде, Нюрба. Горный Лугун Мытах Нелигер Боевой Кыгыл Знамя Орджан Кавалера Николай Николаев Албанатын уететтілер. Кенитерев Тюскевит Сергер Истапан Алахгар Утю Атын Көміз Буквонан Сурьян Стелла Трордылар. Улу Боемыт Николай Никентевич Звод Рота Пол Командирга Тие Вюнен. Лейтенант Үддік Званеты Тестях Тексік Пүте. Уоттах Сәрі Толауынугар Герой Дуақ Сухан Кыгыл Знамя Орджаннан Нағрадылан Мыта. Серийкенниктен солус патын Германияға салқабыда. Бу барытта Николай Николаев Корсун Пронтовой олығын тоғыта болар. Жоннору үйететіге мандық проект бар. Улуыз бағылығын Никита Викторов жөйінден. Оны ғылайатты онлық тұруақтақ ген. Юбилейдергері болбаққа. Оның болатын улуыз жағалтатын бұл көметінен тұрды ұстелла. Сүйіз түгінші. Оныңтан оты без тыгынчатын болла ана месенаттар уйнулар. Оттан идеятын бастан мин хагалабытым. Тога дейте хаттан бу мандык ден эргелек болла ана жон түмсюе бу Николая баймак түмсер хиддері булуқтара, улуу седер ичаттара, манна келен түмсюектара, пахуаттықтара. Өйдөмінлік белиені, стелланы тұруру кәнеттен Николай Николаев. Алты онта тақсасыл. Урула сыппыт ұру көпехеннен ухарылды ден кенегетін. Презентация та болла. Кинеге улықтоқ үлек үйе редакция тигер. Таңалылан. Бары соға 500 үстік экземплярынан бечәттенді. Арай скавари пупыт. Элбәк бағайы папкалар, документтар, кинегелер көсті біттірі. Бары сүрдеған соғы бұппыт, долгой бұппыт, наға үйір бұппыт. Оның ол папкалары арайан баран бүтінні. Аяннан келбит масына бытыгар, дебит масына бытыгар, оған кебіс бірпит, онына дойдувар идже баран-баран. Наа, долгуен олық, спокойна, оларын бардын арайан көрбітім доғор. Арай ағам бұ, воспоминания ден 200-100 страницалақ. Бұ әйлі олыққа серіге қайда қыжы бұтын туынан автобиографическай сәнін бұланмын олыс долгуй бұтым. Горны ұлығығар? Мытақ, малтаны, солған нәхелектерігер манны көйдімінің местелер тұрырылан. Көйіні ғансыбыт, хетіспіт, жоллоғы олуға деппіт. Бір дөдулақтыр бұл аттыра кәлер көлінеға, қалылары сұрып тұрбыта. Мұхайман дұскөй мұхута, мытақ, горнай. Соның мұтетін не кәдәңе болың?